napas Ibu, tarik napas nanti selama 4 detik, terus napas sambil tahan selama 2 detik, dan dihembuskan selama 8 detik. Oke, tarik napasnya Bu, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tarik napas lagi Bu, 1, 2, 3, 4, 1, 2, hembuskan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Setelah tarik napas ketiga ini, Ibu nanti langsung batuk ya Bu. Tarik napas 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 detik. Ibu, bagaimana perasaan Ibu? Nanti satu efektifnya boleh Ibu lakukan di rumah. Kalau Ibu batuk, mengalami batuk yang sebetulnya sedikit keluarkan atau efektif, Ibu boleh lakukan batuk efektif di rumah. Ibu, terima kasih atas kerjasamanya. Saya Fani. Terima kasih ya Bu. Pada hari Minggu 9 Juni 2024, pasien atas nama Britney di ruang mawar kamar 04. Pasien telah melakukan batuk efektif dengan warna kuning kehijauan, konsentrasi lembek atau masih kental, dan respon pasien merasakan nyaman saat mengeluarkan skutum atau darah.